Malawi Camera. Yayi Ashado MP aku Shire Valley kumsanje komako. Eya tikudziwa kaleso kuti activist ameneyo oyima payekha okamachayekha obwera pano ndi nkhani ya yomwe ikutrenda masiku ano ya Prophet Shepherd Bushiri ndi mkazi wake nde timumve kuti nayenso akutipo chani pa nkhani ngati zimenezi. Guys, thank you so much Malawian Cameras. Amala wanzanga tabwera ndikuno ngakhale sinikupeza bwino koma iyi ndakanika kupirira dzulo amalawi mumasangalala kunena kuti Bushiri apite ku South Africa akayankhe mlandu. Amalawi tusidikundana ndipo zonda khupira kuti ufiti sikutamba kokhayi. Amalawi ndipo timadana tokha inezulo ndakhulupirira akuluakulu tonse tikudziwa momwe dziko la South Africa limadanirana naye m'bale wathu. Kodi ubale sikutuluka mimba imodzi koma nthawi zina musanapange zinthu taziyang'anani ubwino wa munthu uja. Tayang'anani zinthu zina zomwe Bushiri amapanga m'Malawi muno. Inu ndani sanachimwepo ndiyambire somaloya omwe amapeka decision yonena kuti iyeyi anyamuka kupita kunja ali ndi nyasi zingati zomwe amachita zomwe zizobisika. Tili ndi nyasi zingati zomwe ife timapanga. Lero tigwise ntchito mawu a Yesu Khristu kunena kuti ananena kuti amene sanachimwepo atole mwala agende. Inu Bushiri amadyesa miyanda ya anthu boma litakanika kudyesa. Nthawi ya Cyclone Freddy anali zunguli kupita kudyesa anthu. Anakhawi na bweza tadyesa kumpoto kokha. Southern Legion anafika kuchilazuluku anakhala kugawa chakudya. Boma lanulo mukulina boma litalephera. Koma lero mukuti munthu apita South Africa akamphambu kumeko ngati dziko tukanika kumpanga defend m'bale wathu nkhani yake basi amene jendoti he's done for. Basi he's done for should be us as bale yake omwe we should be his done for. Amala wanzanga ena nundendi akabwerebwera kumene kujoka pempha including my politicians mmathawira kuti zikakuthina sikomweko ka Bushiri kwama kuthandiza. Lero mukanika kungwira nzanu mkono kuti mumpulumutse apite ku South Africa akati aniko. Malawi munomo tili ndi makesi zambiri ama foreigners anthu obwera ma Nigeria ma China milandu yosata milandu ya anthu meja Simoni kamwe matera. Kunali kan China kena kake kama jambulana kumuzipina kwake ana ngono kuma uchula kuda zina kuti fema moke kuma gulisa pa internet dziko lagwa. How did that guy leave this country? And anatuluka banje Malawi muno ndi mlandu wa Nyamata mujona tabanje. Nimona ngati Bushiri yo akamapita ngati bali zokakamira kuti apitebe. Kan China ko kambe sokubwera kunongo sefeso tukafuna tinako ntchito. Kunoko timaona boma la Malawi likutumiza anthu maiko akunja kukankha milandu dziko la kwawo. Lero mukufuna m'bale wanu yemwe apita kankhe dziko la ini yake mlandu kuti chani? Inuyo mukanika kumpanga defend munthu kuti ankhire milandu yonse kunoko apita meko akamuphe nzamukufuna dziko limene jamwe madanirana naye and aliyese amadziwa kunena kuti iyeyo he's not safe. Even interview yake mwana fodokozera munthu jakumana nazo zambiri ku South Africa mufuna apite sokonko akazunzike kwambiri no azida kufira ngati kumalawi kuno siku awo azida khala ngati iye ndi foreigner dziko la kwawo lomwe. Iyi ndi ndakanika kupirira ngati Bushiri akupita China ujaswa abwere kuyambira lero kulibe foreigner amene azitumizidwa kunja aziyankhira konkuno milandu ifesa Malawi tinezo chicha. Ndikutengereni m'Baibulo nkhani ya Joseph.
Joseph azibalaka namugulisa ali na malota iwe umalota zabwino zaiwe weka ukalote fetu kupembezera eyetu kudayoku Joseph watu ndi Bushiri nde Judy ndamene nde Judy wabwandukali nde mukama mutumiza mukandi mwapeza strategy Judy yakadivulaza mukwanisa kuwajesa malala chifukwa timathamangira chimanga cha Bushiri chomwecho Amalawi mukunena zona mbale wathu akapita South Africa siti mufuna tawi zina msamangoona zoipa za munthu ngati ndino angelo taziyang'ana nisoni ubwino wake ka forex ndibani forex akakhala kuti abanga jani crossover kumabwera thousands of people from different countries forex zibapezeka hey ifeyo ende ndibanja kwa Joseph ndipo tichifinta mfwe ndipo sizitenga ntunda odali tizankumbukira boma la Malawi sirufuna rini ndichite kukuzani zomwe muthu jana kuchitirani ngandi nene aliyesa madziwa akuthandizani ponisoni tabwezerani ubwino wake zisamakomera usiba kunyenga chambo chikati ni nyenga yakulu mundibweteka nthawi yanu ndino amati nzako akati konzu nawe so konzu inuso andale mati kwekwere kwa manjowani nthawi yanu yoti mumonese ubale watu kuti uyu asamangomera kuthandizani inuya nthawi yanu yakwana yoti mbale wanu mugwire mkono amiwa jatu munasatuluke ndanena akatuluka Chinese kuno abwere timufuna eya tiyambe chonchoto ifesa makalama omakuluka kuno mapanga kuti anthu azipita dziko lako akankhe milandu ikulu onoti azibale athu kundendekwa kuseva milandu ya nkhugu ena yamphatatesi koma ma China amwenye ma Nigeria amapamula milandu ikulu masiya kumapita makwawo so pano tisainirana kuti kuyambira lero China kayandani fole nonesa manga pezekwa pamula palipo pita kwawo izithera muti izithera mumu akangonya mga Bushiri munoso msazapezeke kuti fole no palamula kutuluka kudzavuta mawu anga omaliza kaluke kacha China kama apanga traumatizana ana amene ajawo indana nang'ono mamapanga zake zicha koma brain ya mwana tonse tikuidziwa mwana brain yake kupanga traumatize wo munambira kunkoka ku court Bushiri kunkoka ku court ola munkoke ku court bakavuto lali kulu Malawi munama imanani ola munhazepe abale kumwa mazi daily ku court to the point yoti numufa munyamule mupitse South Africa akatani mwana wanzano aliyese ajilingalire atakhala mbale wake aliyese muyang'ane koza bwino zomwe amapanga nkulu uja Malawi muno enanu mulipomwe mulipo chifukwa kuti nkulu uja anakupatsani mkono wake anakuthandizani enanu masuti mwazi wafaja nkulu uja sifuna ndi pano tizikangana kuti no koma chilungamo chiziyenda ngati madzi tiyena Malawi tiphunzire ukondana chimodzimodzi iso Malawi muli maiko akunja vuto ilili lomaperekanali ili pa number 1 taphunzirane ukondana ngati ana ochokera nthaka imodzi taphunzirane kukhala ndi chikondi chenicheni osati chikondi chang'ona iyayi ndi olose ndingakudafune ayi chikondi chongokoma chankhwangwa chokoma pokwera sanami dziko lino likufunika mapemphero tikhale ndi chikondi choona tizitha kukondana ngati Malawi koma timakonda anthu obwera kusiyana tokha nkumapwitikana ndikhulupirira message yangayi anthu ena ake kakupezani mukhale pansi mulungu akukhuzeni inuyo
mulingalire ma decision ena amene mukupanga mukumpwetekesa munthu simumukondayi. Malawi, Camera.